This is the Happy Viking, the only place where it's allowed to dance naked on the bar. Kendt fra Sunny Beach, Golden Sands og Spanien. Den glade viking lander nu i Danmark. Den glade viking er nu klar til at vælte Odense. Opleve det vildeste festkoncept. Dans på baren, drinks i kæmpe hockeyspande, ingen centilitermål på sprutten og den fedeste partystemning. Den glade viking. It's going to be crazy.